so mai kang nya putak mangเป็นคำก็ini nawe tum la 24/7 wa news channel bitung tum al tum dak tum la ABP Chongkili Longri Committee labangso executive amai kapadupom labangso long nang tum ma chetong thelapang nang tum pasane niak long churu parlo asin tum kupukosi labangso pini labangso amai kapadupom ma lapen tum ABP Chongkili Longri Committee kan ban kesenga jadi ulos tamenon uthot ko risapul dat na kini tum la longri kumti akini tum ini so sengdet kan sia semi kede la longri long pada phan sai ke claim kon dia phan sia semi kede kon so mai si ini longri kumti executive amai padupon si la bangso executive amai padupon kenil tum la ABP Chongkili Longri angkang hoying long stame achoma sar ke doan longri longpat lapen botimen basapo hemai ke doan itum ke claim ke dampon aron do labangso aron kapachingri kapaching bar dia phan hoying long ten samen tum kapachit ton pet dia phan ke claim ke dam sonsi kapachit ton pet ji mal hai pathak tum tum bai ke ongo ten adak ini iltum kachet tong abante itum executive mai lasi rap kachet tong abante public phan ten tum hang lai executive ang bong sin tum je hang chok lo masih labang so executive long ke non tum sai ke deng konje bang ke ada ABP Chongkili Longri isi awar ho mate part 1 kan part 5 an hadit tum executive amai uthot padodam ji si executive amai long si tour program ta pinchom kondat ko masih after masar ke doan longri botimen basapo hemai ke doan samme hala pangso awar long pacit tong pet kan tum pangso longri long patla kon dia pan tum hoing long samme sivet aron ason paceng pet dia pan sim tum non ke wang ji tin agos apken ken tum pangceng kon ko masih labangso ke pangceng long samme tum aprek ahawa mate kaprek atau along repair samme tum ne pun me aten claim ke dam kon rapet long dia phan ne pun me aten jun aron konon claim ke dam aron konon hang ninga chesu oya wepin pen lapu ke me pun ke me aten ji ke soli pon dia phan kacheron pon dia phan sin tum ke manga mangke lalo masih mintum kaprek long repair ni pen samme ne pun me pen ke claim ke dam pon lam lun samme kachu pachoy pon bisar kidang mande kachi pular sarang konten samme tum kar biaron ajitang samme amse kapang tang kon thegia pansin tum bangso ABP Chongkili Longri samme tum longri committee samme keklo pen claim ke dam kon thegia pansin tum kini badak executive amai samme tum padakan Niltum executive committee long mangke niltum binong at niltum bang pokke brahini sila bang pokke brahini ang dong sinitum non pinyar ni bang kecetong kon lo he sinon France tame anse se kapacetong kon dia bangke la executive committee det kan lo ladak tour program system ta niltum padopon det tum matidi Asia hawar part bangke part 4 an nitum la longri ABP Chongkili Longri bangke nitum awar ko an nitum non kang tour program lo kelas executive amai lo laso ke kapadopon je pantin nitum ni amai lo ska chuparai kon la mai kang nya kini nang lo ami na chetong lage ahawar bangke nitum la ABP Chongkili pas ini chetong bangke lage isiga ahawar ko dilo la executive la ABP Chongkili Longri angka angbongan sin nitum kesele so akhir nitum sebar lo akhir nitum samme ka opera ini an opera ABP Chongkili